Une main se pose sur mon épaule endormie et me chuchote à l'oreille. C'est l'heure. J'ouvre lentement les paupières. Ma chambre est plongée dans la pénombre. Je m'habille, embrumée par le sommeil qui me colle encore. Mes pensées sont ouateuses, mais mon corps sait exactement ce qu'il faut faire. En silence, prendre les vêtements préparés la veille, enfiler maladroitement mon maillot de bain, mettre ma combinaison encore un peu humide qui sent la mer, descendre l'escalier étroit en bois qui grince. Dans la cuisine, personne n'est là. Je bois un bol de café en silence. J'entends Mathis, dehors, qui prépare le bateau. Après un certain temps, il faut y aller. Le ciel s'éclaircit, nous naviguons. Nous sommes comme recueillis, nous contemplons l'océan ou nos pensées, peut-être est-ce la même chose. Après un temps, là-bas, regardez. Mathis les voit depuis des années, mais il est encore émerveillé. Tout d'abord, je ne vois rien, je ne vois que l'océan. Il se repose. Mais si, là, regardez, ils sont deux, un mâle et une femelle. Et tout à coup, je repère une forme noire qui semble flotter au-dessus de l'eau. La forme disparaît dans les vagues et l'écume, et elle apparaît à nouveau. J'aperçois la deuxième. La première crache de l'eau. Et la deuxième saute dans toute sa splendeur. Immense, superbe, dans le petit matin, les baleines sautent. Mathis me jette un œil. Je comprends qu'il est temps de m'équiper. Lui a déjà ses bouteilles sur le dos. J'enfile mes palmes et je plonge. Mon corps s'enfonce dans l'immensité bleutée. Les baleines me regardent. Mes sens sont en alerte et je suis complètement fascinée. Mathis me fait un sourire derrière son masque. Il se dirige vers elle. Moi aussi. Nous commençons à nager autour d'elle, avec elle, où nous dansons, où nous faisons l'amour. Je ne sais pas ce qui se passe exactement. C'est comme une valse lente. Mathis s'approche de plus en plus et je le suis, hypnotisée. Elle se retourne et se retourne. Ce sont des oracles, des prêtresses, des déesses. Elles apparaissent dans la toute-puissance de leur espèce, avec un orgueil. Mais elles nous acceptent, je crois. Mathis s'approche encore. Je n'ai jamais rien vécu de plus beau. Le céleste au creux de l'eau, le divin des profondeurs, la puissance de Wagner dans le silence aquatique, Apollon et Dionysos tout entiers dans mon ventre et devant moi et partout autour de nous. J'essaye parfois de croiser le regard de Mathis, mais il est tout entier à sa danse. Il disparaît dans leur ombre grandiose. D'un seul coup, je ne le vois plus, il a disparu. Un seul faux mouvement de la part des monstres et il serait brisé et... Il réapparaît. Je n'existe plus. Plus rien n'existe que ces baleines. Je le regarde. Il est parfait. C'est magnifique. C'est effrayant. Je me souviens avoir pensé, la beauté même est donc née ici, au milieu du bleu. Et puis, le lent mouvement mesuré s'éloigne. Elles s'en vont. Une arabesque. Une attitude. C'est leur façon de dire au revoir. Elles partent. Elles nous laissent là,
pantelant dans l'océan. Personne ne parle au retour non plus. Ma peau a formé de petits frissons partout. Mathis regarde vers le large, loin. Les mouettes nous accompagnent. Le soleil est déjà haut dans le ciel. C'est fini. Ce n'était qu'un moment.